Hey everybody, we're doing a vigil here in Iceland. We're all here holding signs to showing respect for the animals. That's all we're doing, not hating on anybody. So, but over here we have people that showed up to protest us. We're just having a vigil for the animals, but they decided to show up and grill animals. And this is the slaughterhouse in the background here, where they slaughter sheep and pigs and cows. And I'm gonna go over there and speak to them. That's Herbert Guðmundsson. Hver er spjalla? Ég skal spjalla. Ok, hvað er að gerast hérna? Við erum að mótmæla mótmælendum. Ok, og hvað af hverju er það að mótmæla? Ég er ekki á móti því sko að vera vegan, en ég er dálítið á móti því að þið sé að kremja þetta onni í hálsinn á einhverjum öðrum sko. Erum við að því samt? Já, ég myndi segja það. En hvað myndur þú segja fyrir dýrin? Er verið að tróða hníf í hálsinn á þeim? Nei. Bókstaflega? Nei, talandi það að ég sé bóndi þá myndi ég ekki segja það. Ok. Hvernig eru dýr þá drepin? Eða hvernig færðu kjöt? Fyrst að hugsa maður þetta sem matur og þá er þetta í lagi. Og þá er þetta í lagi bara? Já, myndi ég segja það. En já, eigum við ekkert að hugsa hvað dýrunum finnst? Maður setur alltaf helmingina þeim á eins og kindur fyrir næsta ári sko. Og svo er maður svo setur maður hitt í sláturhúsi fyrir þjóðum að borða. Já. Þetta er bara náttúrulegt. En það þarf samt að setja hníf í hálsinn á þeim? Nei, það er meira svona að nota rótara. Það er svona hólkur sem er tekið og svo guh! Já, ok, það er betra? Já, miklu betra. Ok. En við erum samt að tróða skoðunum onni í hálsinn á öðrum? Já, eiginlega. Að mínu mati. Ok, það er ekkert mál sko, ég meina þeim að finnast það sem við vilt sko. Og þú ert að mótmæla þeim sem eru að sýna dýrum virðingu? Ég sýni dýrum virðingu. Ég er ekki á móti því sko. Þegar maður er bóndi þá er ekkert hægt að, ef maður setur þetta ekki í sláturhús þá geta bóndar ekkert haldið áfram sko. Og ef bóndar geta ekki haldið áfram með búskapin þá hættum við að rækta þessu, sláturhús öllu og þá er engin dýr eftir á Íslandi. En við færum kannski að rækta eitthvað annað? Eins og þú veist, við erum með gróðurhús og rækta bara plöntur? Ég er ekkert mikið grænmetismaður sko. Ok. En eigum við aldrei að hugsa dýrin, skilur í samhenginu, þú veist, eiga þau rétt á að lifa eða ekki? Já, en svo er þetta líka sko, hvort viltu, ef það eru veik eða eitthvað þannig, er þá ekki betra bara að klára þetta fljótt áður en þetta verður eitthvað ljótt? Já, en dýrin sem við erum að slátra í sláturhúsinu hér, eru þau öll veik og sem við erum að lina þjáningar? Það kemur alveg fyrir að maður sendi óhæfa belju í sláturhúsinu. En megnið af þeim eru heilbrigðar? Ekki júbólgubeljunar sem við sendum. Og gamlar get ekki mjólkað, ekki átt kál lengur, halda ekki gagnið lengur. Semst þegar við getum ekki notað lengur sem vöru, þá bara drepum við það? Ekki ef þetta er eitthvað rosalega nálægt hjartan sko. Þetta er góð belja sem maður hefur átt síðan krakka og sendur maður þetta ekkert slátur sko. Ok, þú ert bóndi sjálfur? Já. Ok, ég var alveg sjálfur að hluta til svona upp á mjólkurbúi. Já. Og þar tengdist maður dýrunum ekkert smá sko. Já, ég hef þá tengingu við hestar mína. Já. Sem að ég sendi bara byggjur í slátur sko. Ok. Sem að hafa hent mér af eða temjast ekki. Ok, semst ef að hestarnir hlýða þér ekki þá bara drepa? Já. Þetta nú helvíts byggin Ok. Já, ég meina að þú mátt hafa þína skoðun, það er ekkert að... Og svo er næstum maður með sína skoðun, ég er ekkert á móti því sko, alls ekki. Við erum sammála að vera ósammála. Já, við getum verið það. Ok. Já. Herru, ég ætla kannski að taka viðtalið við einhverja fleiri hérna. Já. Takk hérlega fyrir viðtalið. Takk sem við Hvað segir þú góða? Ég segir bara fínt sko. Allt er fína? Já. Hvað ert þú að gera hérna? Ég er náttúrulega bara að fá mér að grilla sko. Ok, bara grillandi? Já. Og ertu hérna til þess að mótmæla einhverju eða? Já, mótmæla mótmælendunum sem er að mótmæla kjöt. Eða bara drápa á dýrum. Ok, og af hverju? Bara sýna þeim að kjöt er gott. Já. Og það er ekkert að því að borða kjöt, við erum í raun að bjarga dýrunum. Hvernig þá? Þau segja að við séum að nauðga dýrunum ef við mjólkum þau, en við erum í rauninni bara að bjarga þeim frá því að rotna út í skurði. Ok, en það sem að við
að gera til þess að kýrin verður hérna ólétt? Hvað felst í því? Það er náttúrulega bara að setja naut á hana. Já. Það er rauninni ekki nauðgun þannig séð. Já. En eru ekki líka sæðingamenn sem að koma og setja sæði inn í kúna? Jú, líka, en það, ég myndi ekki flokka það sem nauðgun kannski. En ef það er eitthvað fjölgun. En ef eitthvað myndi gera þetta við hérna mannesku? Er það nauðgun? Nei, og það er manneskur velja að láta sæða sig. Ok, en ef að manneska myndi ekki velja það og væri bundin í það? Það myndi að vissulega flokkast undir nauðgun en það er allt annað málefni. Hvernig er fyrir munurinn þá? Við erum manneskjur, við höfum okkar skoðun á hlutunum og við getum tjáð okkur. En rauninni geta dýrin ekki tjáð sig á þann hátt sem við skiljum það. En við vitum vissulega að þannig séð og það við erum búin að vera að gera þetta í mörg 100 ár, mörg 1000 ár. Já, sem sagt, ef að dýrið getur ekki tjáð sig bara við okkur, þá er allt í lagi Nei, ekki miskilja að þannig sko. Þetta er bara að Ég er alveg að reyna að skilja þetta sko. Já, þetta er bara það að við erum í rauninni að auka fjölgun og hjálpa dýrunum að fjölga sér. Og hjálpa þeim að komast lífs af og hjálpa okkur að endurvinna náttúruna. Sem að dýrin vilja þetta alveg pottið? Já, náttúrulega, þú veist, ef þau ná ekki að fjölga sér þá deyja þau út og á endanum þá deyjum við. Sem að ef að dýrin sem við erum að rækta, ef við hættum að rækta þau þá bara deyjum við? Já. Út af hverju? Út af því að það eru þau sem að halda til dæmis við, eins og margir bændur, þeir setja skít á túnið bara til að hjálpa að gróa fyrr og það hjálpar vissulega í gróðri og þá erum við að bæta og ef að dýrin deyja þá minnkar það líkurnar á að grasi vaxi hratt og minnkar líkurnar á að við komumst lífs af. En til hvers eru að rækta grasi? Til að dýrin geti étið og halda þeim á lífi. Sem sagt, ef við værum kannski bara að rækta aðra plöntur í gróðurhúsum eða eitthvað þannig, getum við ekki borðað það bara? Jú, vissulega, en við erum ekki að fá þá næringu og ekki þann fjölbreytileika og ekki það prótein sem við þurfum. Þannig að það er eitthvað í kjöti sem að við þurfum á að halda? Já, lífsnauðsynlega næringarefni. Hvaða næringarefni eru það? Það er prótein, það er bara alls konar. Ég er ekki með það á hreinu en einhver hefur sagt þér það bara? Já, og ég veit það vissulega. Það er miklu meiri næring í einum bita kjöti sem bara 100 grömmum af kjöti heldur en í 100 grömmum af salati. Já, af æsbergsalati. Já. En svona baunir og svona, þú veist. Ég er náttúrulega ekki mikill grænmetismaður sko. Nei. En þú veist kannski ekki mikið næringarfræði, er það? Nei, ég er ekki næringarfræðingur sko. Snill. Herru, ég er bara að þakka þér fyrir viðtalið, mjög fróðlegt. Takk. Vilja ykkur fleiri spjalla við mig? Já, hvað segir þér gott? Ég segi bara mjög gott. Þú ert, af hverju ertu hér? Ég er náttúrulega hoppulsu og fræða þessa vegana en það þýðir ekkert að mótmæla þessu. Af hverju? Þú veist, ef það myndi hægt að rækta þessi dýr, þá myndi bara deyja út á Íslandi, þetta getur ekkert lifað í náttúrunni eða neitt sko. En ef við myndum hægt að rækta þau, þá væru þau náttúrulega fáránlega fá dýr eftir. Er það ekki? Jú, þannig að þau eru að reyna að bjarga þessu. Það er ekki tilgangur í að hætta að rækta þetta ef við ætlum að bjarga þessu. Skilur við, þá deyr það brút. En málið er kannski sem veganar að segja er að þetta líf sem þau eru ræktuð inn í er eitthvað líf sem er ekki eftirsóknarvert af öðrum. Þeir eru að segja það að sé ekki hamingjusamur alltaf, skilur við, að handla sjálfsögðu, það er ekki alltaf hamingjusamur en að þeim líði ekki vel, skilur við, en þeir gera allt sem þeir geta bændurnir til að láta dýrunum líða vel. Annars er kjötið vont að bragðið, sko. Já, ekki af því að þeim þykir vænt dýr? Jú, að sjálfsögðu líka, sko. En í rauninni kemur niður að því að ef þú láta dýri með að stressa, þá er vont bragðið kjötinu, sko. Já, en getum við sagt að okkur þykir vænt einhvern og drepið hann á saman tíma? Já, því náttúrulega geta, þú veist, ef þetta
þér reka bú, skilur það þýðir ekkert að, þú getur ekkert verið að kúra með öll dýrunum það sko, þetta er alltaf bara business. Þetta er peningamál. Þetta er alltaf bara business. Getum við talað þú veist, siðferði og peningamál á sama tíma? Eins og kannski þrælahaldarar hafi kannski sagt. Í rauninni ekki sko. Já, það er ekki hægt. Það helst ekki beint í hendur sko. Ok, þá er spurningin hérna, af hverju horfum við á dýr sem með ekki sama rétt og við, bara réttin til þess að lifa? Það er alltaf góð spurning sko, Það er rauninni að því að dýrin getur náttúrulega ekki að tala, skilur, þannig að þau geta ekkert sagt eitthvað, þeim líkar ekki þetta, sko. Þau eru semst minnimáttar og saklaus og get ekki tjáð sig og varnarlaus. Er þess vegna allt í lagi að koma fram með þau eins og vöru? Já, sko, það er ekkert eitthvað endilega í lagi, en það þarf náttúrulega þess til að fá nóg að, við þurfum náttúrulega að éta kjöt til að fá nóg að næringar náttúrulega. Já, það er semst eitthvað í kjöti sem við þurfum á að halda. Já, það er sérstaklega prótein og sýrur og svoleiðis. Hvaða prótein eru það? Ég þekki það nú ekki, það er náttúrulega einhver prótein sem maður fær ekki úr grænmetinu, sko. Ok, já, þú semst þekkir það ekki. En ég er búinn að kynna mér það, sko. En þú kæmist að því að við gætum fengið alla næringu sem við viljum frekar auðveldlega á plöntumiðuðu fæði. Myndi það snúast hugur ef þú kæmist að því? Sko, ég get ekki hægt að éta kjöt, sko, því að það er bara inn í mínu mataræði svo mikið, sko. Það er bara svo mikill vani hjá þér og hefð og ok, ég skil það alveg vel, sko. En það sem fekk mig til þess að breyta var að ég horfði á myndina Earthlings á YouTube og hún sýnir hvernig við förum með öll dýr í heiminum og ég var veiðimaður sjálfur á allir pakkin, sko. Og ég bara gæti ekki rétt þetta lengur af því ég fattaði líka að við getum lifað fullkomlega heilbrigðu lífi á plöntumiðufæði. Og þá vaknar spurningin af hverju valda svona mikilli þjáningu í heiminum þegar við getum sleppt í, sko. Ég held að segja bara því að sko, það er alveg erfitt að breyta hvernig fólk hugsa, sko. Sérstaklega eins og með íslenska landbúnaðarbændur, sko, þeir eru náttúrulega heldur þrjóskir, sko, það er ekki hægt að breyta hvernig þeir reka sitt bú, sko. Já, en það myndur þú segja að væri siðferðislega betra samt, ef við myndum hætta að koma svona fram við dýr? Já, í rauninni, en þú veist, það er ekki hægt að breyta því, sko. Það er erfitt að breyta. Já, þetta er náttúrulega komið inn í mataræði og öllum, sko. En myndur þú ekki segja kannski að þrælahaldarar hafi sagt það sama í gamla daga? Og fólk sem var uppi á þeim tíma, allt og erfitt að breyta þessu, nú vitum við að það tók alveg 200 ár að breyta þessu. Já. Þú veist í Bandaríkjunum til dæmis. Já, það er bara annað mála, því að þrælur eru náttúrulega manneskjur, sko. Það er náttúrulega með sömu réttindi og viðskilur. Þá er spurningin, hver er munurinn á okkur og dýrum sem réttlæti það að við förum með þau eins og bara einhverja vöru? Það er bara... Ég veit nú ekki alveg svara yfir því, sko. Ég hef búinn að leita í 7 ára þessu svari, sko, og ég hef ekki fundið. Og þannig að þú veist, ásakaði ekki eða álastaði ekki að finna ekki svar við on the spot hérna, sko. En finnst þér þetta áhugavert umræðefni? Já, í rauninni, sko. Ég er stend á öðru máli en þeir, sko. Já, ok. Stendur á öðru máli en þeir sem er að grilla? Nei, en þeir hinum meginn, skilur. Þessi hinum, ok. Ég er alveg með þeim, sko, hérna. Þú ert semst búinn að velja þér hlið og heldur að það hafi áhrif á ákvarðanir þínar? Að því þú ert búinn að velja þér hlið, þú ert svona all in kannski hérna að mótmæla okkur, að þú gætir kannski ekki breytt skoðun? Sko, ég held að ég get ekki breytt skoðun, sko. Já, ég er svo vanafastur í kjötinu og það er svo mikill partur af mínu dæti, sko. Má ég gefa þér upplýsingar sem þú getur bara tjekkað þegar þú kemur heim veganisma og bara næringafræði og allan pakkan? Myndur þú skoða það þegar þú kemur heim? Já, alveg. Ég er ekki að ráðast á ykkur hérna, þú veist, ég er bara að spjalla, sko. En Challenge 22 er fyrir að ef þú vilt prófa að vera vegan í 22 daga, bara testa það, maður. Þú sjáðu hvernig þið líður. Og þá kannski kemstu að því að þú getur verið fullkomlega heilbrigður á þess að éta dýr. Já, en maður, það sjálfsögur getur maður það, sko. Já. En það er náttúrulega, þetta ekki minnst kjöt bara svo gott, sko, ég get ekki breytt í, sko. Þá er spurningin náttúrulega, er bragðskyn okkar mikilvægara heldur en líf dýranna? Allt líf þeirra, sko. Þetta er náttúrulega bara rækta til að koma hinga, þannig að það er ekkert eitthvað... Hvað segirðu? Sko, það er ekkert eitthvað mikið annað sem yrði úr lífinu ef þau kemur ekki hinga, sko. Þá myndu þau bara deyja, skilur hvort það er, sko. En er þetta líf sem þú myndir vilja lifa sjálfur? Nei, ég er náttúrulega
feginn að ég sé ekki belja hann inni, sko. Já. En Þú ert feginn að þú sért hér en ekki hann inni. Það truflar mér samt ekkert raunin að borða þetta, sko. Það þarf náttúrulega bara að slátarast til að geta étið þetta, sko. Já, það er rétt. Þú myndir ekki vilja verið þeirra stöðu. Nei. Já, ég þakka fyrir viðtalið og þú ert búinn að vera mjög góð. Og ég vona að þú tjekkir á þessu bara á netinu. Takk, ég ætla að vera að spjalla ykkur af fleiri. Það eru aðeins að sýna ykkur hérna grillið. Þeir standa hérna uppi og það er alveg fullt af fólki hérna að komið að mótmæla þeim sem er að standa með dýrun. Já. Fólk má náttúrulega sjálfsögðu gera það, en... Já. Hvað akkur ertu hér? Það er fría pulsur. Það er fría pulsur? Ertu ekki að koma til þess að mótmæla einhverju? Ekki sérstaklega á móti þeim, það bara... Ok. Þú veist, ég hef ekkert á móti vegan, en mér okkur pulsu, mér finnst það gott. Já, ok. Hefur eitthvað pælt í þessu málefni? Þú veist, vegan Mér er bara slétt saman hvort það sé vegan eða ekki. Já, ok, þú er bara að lifa þínu lífi í friði bara. Ég hef langar að vera kjöt á þetta, mér er alveg saman hvað annað fólk er. Já, það sem að þau eru þannig hinum einn að vekja athygli á er að það er náttúrulega einstaklingur, þú veist, einstaklingar sem er að fara í massavíð, sko, og sem að finna fyrir, þú veist, alveg eins og við og hvað þú finnst þér það? Að þau séu einstaklingar sem að finna fyrir þjáningu og eiga börn og allt og akkur eigum við bara að taka allt af þeim? Þú veist, ok, ef við myndum hætta að drepa dýrin alveg, myndi þau fjölga sér svo rosalega mikið að það væri ekki pláss fyrir þau og þá þyrftu að drepa þau. Já, sko, það sem er að gerast er að við erum semst að rækta þau í þessa tilveru, skilur. Þau eru ekki sjálfa að fjölga sér. Þetta er bara því að við erum að rækta þau til þess að borða þau. Þannig að ef við myndum hætta að borða þau, sem myndi kannski gerast hægt og rólega, þá sjálfkrafa hættum við að rækta þau hægt og rólega og verður bara minna og minna af dýrum. Þannig að þau eru aldrei að fara að fjölga sér og taka yfir, skilur. Nei, aldrei taka yfir? Eða þú veist, taka yfir landsvæðið eða hvað sem er, skilur. Það myndi aldrei ekki, ég veit það alveg. Eða þú veist, meika það sens? Já. Ok. Af hverju eigum við að taka líf þegar við höfum annað val? Sumum finnst kjöt gott. Já. Við erum bara að alast upp frá það því að við bara urðum fyrst til bara frá því, þú veist, fornöldum eða eitthvað. Já. Þá er spurningin, þú veist, er það góð réttlæting fyrir því? Ég veit ekki, ég bara... Þetta er erfið spurning, sko. Þetta er svolítið erfið spurning. Ég hef alveg velt þessari spurningu fyrir mig mikið og ég hef ekki fundið svona neina góða réttlætingu á því, sko. Þess vegna er ég vegan. Það er engin réttlæting, en bara, þú veist, við erum eiginlega búin að taka yfir jörðinni, mannfólkið. Þannig að, þú veist, við getum eiginlega gert það sem við viljum, skilur við. Já. Sumir sjá það ekki þannig að, þú veist, við eigum líka að bera virðingu fyrir öðrum dýrum. Hvað finnst þér? Mér er eiginlega bara svo slétt saman, sko. Já, ok. Já, ég meina, það er alltaf að ég meina fólk má finnast það sem það vil. Já, þér er semst bara slétt saman. Hvað er að gerast? Mér er alveg sama út að segja fólk sé vegan eða hvort það sé kjötindar eða hvort það sé vegetarian eða skræmmetiseitur eða, þú veist, bara liðið þínu lífi, mér er alveg sama. Já, ættum við ekki að hafa það viðhorf til dýranna líka. Leyfa þeim að lifa sínu lífi í friði. Ég veit það ekki. Þetta eru erfiða spurningar, maður. En hérna, já, ég horfi allan á það þannig að dýrin alltaf geta þjáðst eins og við og hafa, þú veist, tilfinningar alveg eins og við, finna fyrir ást og umhyggju og, þú veist, hamingju og öllum pakkanum, sko. Og af hverju, þú veist, hvaða rétt höfum við til þess að taka bara allt lífið af þeim þegar við höfum annað val? Og af hverju ættum við að valda þeim þjáningu þegar við höfum annað val? Þess vegna erum við hér að reyna svona að vekja svona umhugsun þetta. Já, en þú veist, ég sé þetta bara þannig að við erum búin að taka í jörðinu og við megum gera basically það sem við viljum, skilur. Semst bara might makes right. Já, nákvæmlega. Þú veist að sá sem að hefur valdið á bara að nota það eins og hún sýnist. Það er kannski ekki alveg eins og hún sýnist, en þú veist, við erum ekki að drepa til þess að bara að drepa, við erum að drepa til þess að borða. Til þess að borða. Já. En þú veist, ef þú vilt ekki gera það, þá gerir það bara ekki. Og þú veist, ef þú vilt ekki supporta það að drepa dýr, þá bara borðar ekki kjöt. Já.
En ég held að það sé aldrei að fara að hætta að kjöt verði ekki til. En heldur að muni minnka? Gæti alveg minnka, ég gæti alveg trúið því. Það fullt af fólki sem að vera vegan og grænmetisætur og okkar. Mundur þú segja að það sé jákvætt fyrir, þú veist, svona siðferði mannsins og jörðina? Ég bara skil ekki okkur að vera að mótmæla þessu, þú veist, bara liðið þínu lífi eins og vilt, skilur. Og þú veist, ef það verður minna kjötið, það er bara verður minna kjötið, það er engin skoðun, finnst mér allavega. Já, ok. Herru, ég þakka bara fyrir hérna viðtalið. Viltu fá einhverja upplýsingar til að skoða þegar þú kemur heim veganisma? Ég er með kort sem ég get látið að hafa. Er þetta bara heimasíða eða eitthvað svona? Já, þetta er bara fullt af síðum og heimildamyndum og svona sem þú getur tjekkað á Netflix eða einhverju. Já, ok. Dominionmovement.com. Það er ný mynd sem er komin út og hún bara útskýrir nákvæmlega af hverju við erum að gera það sem við erum að gera. Þannig að þá færðu alveg fulla skilning á því. Takk fyrir viðtalið maður. Ég er að pæla að spjalla við einhvern grillar. Herru, hann er með bacon hérna. Má ég sjá? Nei, mér langar ekki bacon. Er einhver grillari sem vil spjalla bara? Já, ég er bara að spyrja af hverju þið eru hérna og svona og alls konar. Þegar þau eru að mótmæla matnum okkar, þá erum við bara með mótróa. Þið eru með mótróa gegn? Já, ég gegn því að þau séu að mótmæla því að við fáum ekki mat, kjöt. Ok. Ef að þau mega vera að éta grasið frá kindunum mínum, þá hef ég rétt á því að vera að éta kjötið frá þeim. Ok. Er einhver að borða gras? Já, það er alveg örgulega fullt af fólki. Er það? Hver er að borða gras? Ég get alveg trúað upp á þessa gaura, sko. Ok. Það er náttúrulega bara mitt, sko. Já, ég meina, hver og einn hefur sína skoðun. Já. En það sem þau hérna hinum eru kannski að vekja athygli á eigum við að virða skoðanir dýranna? Þú veist, það er náttúrulega þau eru mállaus til þess að byrja með, en það er náttúrulega... Og varnarlaus? Já, þú veist, varnarlaus og ekki varnarlaus. Ok. Það fyrir alltaf eitthvað hvernig þú hugsa það. Já. Geta kindur varið sig inn í sláturhúsi? Það er náttúrulega þá eru þegar hvort þið er dauð. Eða þú veist... Nei, áður en það eru drefna? Í það. Já. Ok. Jú, þú gætu það alveg, en það er bara meira af mannfólkinu heldur en að rollunum. Já, sem sagt bara aflið réttlæti gjörðir. Já, í rauninni. Mér finnst það. Ok. Ég er náttúrulega bara kjöt þetta. Já, ég meina, ég var kjöt þetta sjálfur, sko, ég breytti yfir fyrir 7 árum. En hérna, ég ákvað að breyta því að þú sá hlið dýrana. Björnin er að kasta jólaðinu yfir. Og þess vegna er ég að spyrja alltaf hérna. Já, ég skil þið, sko. Það er bara mitt, sko. Já. En, ég er bara, En þið eru sem sagt bara komin til að grilla sem sagt fyrir framan sláturhúsið? Já, í rauninni. Já, ok. Mundirðu segja að þú berir virðingu fyrir dýrum? Ég ber fulla virðingu fyrir dýrum. Ok. En mér finnst það bara svo ógeðslega góð. Já. Þannig að ég er svona, Mundirðu segja að það sé virðing að grilla sjálf dýrin fyrir framan sláturhúsi sem þau eru drepin í? Þau náttúrulega vita ekki hvað er að gerast og þau eru hvort er dauð þannig að þau finn ekki fyrir því. En á einhverjum tímapunkti eru þau náttúrulega lifandi áður en þau eru drepin? Já, það náttúrulega er eitthvað langt síðan að þetta var lifandi, sko. Já. En við erum satt bara í pilsunum þannig að... Já, pilsunum, þannig að þú veist, En þið eru líka með bacon? Já, það var bara að koma. Ok. Ég bara... Mér langar að spyrja það alveg fullt af spurningu, sko, en ertu til í að vera að svara? Heyrðu, ég þarf eiginlega bara að fara að gera eitthvað annað. Já, ok. Hvað ætlar að fara að gera? Við ætlum bara að fara að grilla eitthvað sem voru að koma. Fleiri pilsur. Bara grill í grill? Já. Ok. Fullt að vera í það. Ég er bara að þakka þig fyrir spjallið. Ég held bara áfram. Þetta er bara, fólk er til í þetta. Herru. Ég veit bara ekki. Eru þið stelpur til í eitthvað spjall eða? Já. Ok. Herru, hvað segir þú? Af hverju ert þú hér? Sko, við hérna kjötætur, við erum ekki að neyða ykkur vegafólki til þess að borða fólk. Þannig við erum að mótmæla ykkur fyrir að vera að neyða okkur til þess að hætta að borða okkar, skilu. Þetta er bara okkar háttur og ef þið bara gerir ykkar í friði og við bara okkar í friði, þá er ekki þessi mótmæli, skilu. Er vegan fólk í alvörunni að neyða fólk til þess að borða? Já, eins og allt svona, skilu, alltaf verið að drulla yfir kjötætur og þeir eru bara að drepa líf og okkur, hugsa út í það, til dæmis hænur, þær myndi ekki lifa við þar ef ekki væri fyrir, skilu, bændur sem halda þeim á lífi, hita og
Ok, sem sagt, vegan fólk að neyða kjötætur til þess að... Ekki allir, en það eru svona öfga, sumir. Sem eru bara líkamlega að neyða fólk? Ekki líkamlega, en meira svona andlega, svona kúgun. Kúgun, sem sagt bara að gagnrýna kjötætur? Já. Og það á ekki að líðast? Nei. Engin gagnrýni í samfélaginu? Nei. Ok, en hérna, ættum við að skoða sjónarhorn dýranna einhvern veginn? Hvernig þá? Sem sagt, myndur þú segja að dýr vilji lifa sínu lífi? Kannski ekki öll. Alveg eins og allt mannfólk vill ekki lifa sínu lífi og spyrir þetta saman. Sem sagt, ef að dýr þunglynt? Það getur alveg komið fyrir að dýr séu þunglynt. Ok. En eru öll dýr þá þunglynt? Ekki öll. Ok. En hvað myndur þú segja dýrin sem eru þá ekki þunglynt? Eigum við að virða rétt þeirra? Þetta bara gangur lífsins sem öllum börnum og öllu fólki var kennt bara þegar þau voru lítil. Allir lifa, allir deyja. Höfum við alltaf í gegnum söguna verið að gera rétta hlutin, mannkynið? En af hverju þetta endilega rangur hlutur, þú ert að segja það? Ok, ég er að tala fyrir skoðun þeirra sem eru hinum megin og við sem sagt erum að horfa á hlið dýrana, horfa á þetta út frá sjónarhorni dýrana af því að þau finna fyrir þjáningu og vilja lifa lífi sínu af því að þau forðast að deyja og þau forðast allan sársauka og allt það. En hérna er það til dæmis lopapeysur, þær eru ekki liðnar hjá ykkur. Já. En kindur, það er til dæmis, þeim finnst ekki gott ullum fyrir að vera of mikil og þær fara að kapna úr hita til dæmis inn í fjárhúsum eða er þá rangt að við séum að kempa hundunum okkar eða ríða út úr hrossunum til að gefa þeim hreyfingu svo þau deyja ekki offitu, skilur. Ok, tölum aðeins bara að við séum að drepa dýr. Já, það er ekki bara það. En ef við bara tölum það, skilur, ég veit að það eru mörg svona málefni í gangi og margir staðir til þess að skoða. En bara við tölum að drepa einhvern, taka líf einhvers gegn þeirra vilja þegar við höfum annað val. Það er ekki alltaf annað val, til dæmis. Segjum að dýr slasist út á túni og það er bara það veikt og það slasa að það bara á ekki möguleika lífi nema þjást. Er þá réttlátt að leyfa því bara að lifa og þjást endalaust í staðinn fyrir að... Semst það er allt í lagi bara að lina þjáningar annarra? Já, ef það er betri kosturinn. Já, en hvað með þegar við erum bara að slátra dýrum sem eru fullkomlega heilbrigð? Hvernig getum við rétt það? Út af því að dýr lifa ekkert öll út í náttúrunni. Þau eru bara alveg upp við það að vera, skilur, húsdýr, heimilisdýr, búa sveitabæ og þau geta ekkert lifað í náttúrunni og það er ekki hægt að segja að sveitalífið sé alltaf slæmt fyrir þau. Já, en ég er bara að tala þegar við drepa þau. Það er samt bara svo mikið meira bara en það. Ok, en hvernig er réttlætið samt að drepa þau? Ég var að segja, ef þau eru til dæmis veik eða slösuð eða ef við þá leyfa þeim bara að lifa í þjáningum alla sína ævi. Já, en það er bara svona lina þjáningar einhverja. Ég held að við ættum bara að vera sammála það að vera ósammála. Ok, það er alltaf lagi, en þú svarar ekki spurningunum minni samt. Sem er, hvað er réttlætið að drepa dýr? Hvernig réttlætið við að drepa dýr sem vill lifa? Hvernig getum við? Hvort þau vilja lifa? Og er það að því að við vitum ekki að við vilja að lifa, þá er allt í lagi að drepa? Ég meina, þú veist, ég er alveg upp á sveitabæ, ég hef verið síðan ég fættist. Ég líka. Já, það er ekkert aðtjóðar virt, skilur, þú veist, við höfum ekki endalaust pláss, en við viljum heldur ekki fara að henda þeim út og láta þau drepast út í kulda. Ok. En ef við bara hættum að rækta þau í þetta líf sem að... Já, ég meina Það gerir það gott fyrir plánundinu að láta dýr deyja út af því að þið vilja ekki að bændur hugsa þau og rækta undan þeim og svona. Já, það er náttúrulega deyja ekkert öll dýr út. En hvernig myndir þú réttláta húsdýr? Er það þá dýraníð líka að eiga ketti og hunda og Já, ég myndi segja að svona vegan sjónarmiðið er að við eigum ekki að vera að rækta dýr til okkar skemmtunar eða notkunar en við getum bjarga dýrum sem eru í neyð. Það er aldrei skemmtilegt að drepa dýrin sín, skilurðu? Af hverju er það? Af hverju er það? Kindurnar mínar eru, þú veist, eins og gullin mín en ég er samt ekkert eitthvað að fara að grænja mig í svefn af því að, þú veist... En af hverju er það ekki skemmtilegt að drepa dýr? Erum við ekki rándýr? Jú, en það þýðir ekki að við okkur finnst það gaman. Við gerum þetta bara til þess að lifa. Hefur aldrei gert neitt sem þið finnst ekki gaman? Alveg fullt, en... Já, nákvæmlega, það svaraði spurningunni þinni alveg sjálf. En ég geri ekki eitthvað sem ég finnst ekki gaman eða veldur þjáningu á einhvern annan. Hefur aldrei sært aðra mannesku á æviðinni? Hef ég aldrei... Sært aðra mannesku á æviðinni? Það varst að valda henni þjáningum. En ég er ekki að drepa einhvern á óþörfu. Hefur aldrei drepið skordýr? Óvart. Já. Gerum við það óvart?
Úps, ég draf Ég veit ekki hvert þetta samtalið er eiginlega komið sko, en hérna spurningi mín var bara hvernig getum við réttlætt að taka lífi einhvers sem maður vill ekki deyja þegar við höfum annað val. Þú hefur rosalega lítið annað val. En þeir sem eru vegan? Þeir eru þá bara að gera fyrir það. Ef þeir eru bara vegan í friði þá er það aldrei þessi mótmæli. En dýrin? Hvað meinar en dýrin? Eiga þau ekki að fá að vera í friði? Þau eru ekkert áreitt á sveitabæjum, hross eru ekkert áreitt ef þau eru í stóði út á túnum þar sem þau fá mat allan árið og vatn og svona. Nei! Fokk, þetta er mjög öfing! Nei! Þetta er stórt! Fucking shit! Ok. Herru, ég held að þetta samtal sé bara búið, sko. Þetta var rosalega. Strákar, þarna eru þau hinum megin. Standa bara með engin læti, sko. Og hér er grillið. Og allir mættir. Yes, þessi er strong. Okay. Ég er bara kjötæta, það er bara þannig. Þú ert kjötæta? Ég er kjötæta. Sannar kjötætur. Ok. Og hérna, hvað gerir ykkur að sannum kjötætum? Okkur finnst gott að borða kjöt. Ok. Af hverju eru þið hérna, er það bara því ykkur finnst gott að borða kjöt? Já, bara að styðja þau. Eru þið hérna til þess að mótmæla einhverju? Ekki beint þannig séð, sko. Ok, eru þið á móti vegan fólk? Beint á móti, okkur líst ekki mjög vel á það. Styðjum þið ekki. Ok, af hverju? Þegar mér finnst það astanleg hugmynd. Hvað er astanlegt við hugmyndina? Hvar get ég hort á þetta lag? Það sem er astanlegt og margt og mikið sem er leikasens. Ok. Og já, ég er bara að reyna að finna út hvað er astanlegt við það. Fólk hefur étið kjöt sem allir muni eftir því og allt í einu fólk bara byrja að breyta því eitthvað og vilja ekki borða það. Ok. Og það er semst, bara við höfum gert eitthvað í mjög langa tíma, er það sjálfkrafa réttlæting á að segja rétt? Nei, ekki þannig, nei. Ok. Það er bara, þetta er aldrei að fara að breytast. Nema bara eitthvað töfraríkt gerist og... Töfraríkt gerist, já. Eins og að fleiri vegana verður bara til. Já. Strákar, hvernig réttlætum við að drepa annað dýr sem vill lifa? Já, það er góð spurning. Já. Eru þið með svar? Nei, ekki á sekundinni. Kannski alveg sigurðum með það. Ok, hvernig réttlætum við að drepa dýr eða annað dýr sem vill lifa? Drepa dýr og önnur dýr sem vill lifa? Eða bara annað dýr að því að við erum dýr. Svara þessari spurningu með undirstöðum landbúnaðarins. Það sem ég hef nú alveg upp í sveit, þá hef ég séð það að mörg dýr drepast nú bara við það ef við höldum ekki undir þau. Þess að þú mjólkar ekki beljunarna sem þau eru að berjast á móti þannig, þá deyja þau bara. Þetta bara verður allt í sýklum og alls konar. Já, rollunar bara geta kafnað og ríjar þar ekki. Annars væri ekki lopapessum. Djóðan var eitthvað kallt ef við erum ekki búin að finna lopapessur. Hérna, af hverju eru kýrnar að mjólka? Af hverju eru kýrnar að mjólka? Til að halda undir borgum sig. Herru, ég er farin að fá mig pulsu og hefur góðan dag! Já, sömulegis. Hvað segir þið? Hvað eru þið að gera hérna? Fría pulsu! Fría pulsu? Já, bara pulsu. Eru þið til þess að eitthvað mótmæla hérna? Já, ég er bara á móti ef að við höldum þessu ekki gangandi sem við gerum þá er þetta að fara að deyja út. Ok. Og hvað myndirðu segja að lífið sem að þessi dýr eru ræktuð í og þurfa að fara í sláturhús og svona, er það líf sem að þið myndu vilja? En sem að við myndum vilja lifa? Já. Það er ekki á sama. En þú veist, myndirðu vilja það? Já, ef við myndum eitthvað vilja borða mig. Ef við verðum góða bræði, þá erum við alveg sama. Ok. Þú myndir semst vilja bara vera send í sláturhús og dreifin? Ef ég væri góða bræði, þá myndi ég alveg skilja það, sko. Ok, það er mjög áhugavert. Já, svona persónulega myndi ég ekki vilja vera drepinn bara að því að einhver annar vill borða mig. Þú veist, ég myndi frekar vilja lifa mínu lífi bara í friði. Já, en þú veist, er ekki bændurnir að hugsa dýrin? Er bóndinn ekki að gefa þér að borða? Bóndinn, það er... Bóndinn er að gefa þér að borða, sko. Ég borða ekki dýr. Já, en ef að þú ert kind og þú ætlar að lifa úti, þá ert þú þá myndir bara deyja á endanum. En ef að þú ætlar að vera í á bóndabæ þar sem að bóndinn getur séð þig, af hverju þá er hann að
gera eitthvað fyrir þig, af hverju má hann ekki fá eitthvað í staðinn? Já, semst, þú borgar með lífiðinu ef hann gefur þér að borða. Já. Og er það eitthvað sem þú myndi vilja að einhver annar myndi gera þig? Hæ? Ef einhver sem sagt bara heldur þér uppi bara í einhverju stílu. Nei, en ef þú ert hérna bara, segjum svo að þú ert bara lamp og þú ferð út og þú verður úti yfir allar að stýra. Sumartíma. Nei, hver ætlar að vera ef að bóndinn ætlar ekki að hafa þig inn á húsi? Já, fara kindur ekki inn á veturna? Jú, en ef það tekur enginn þar inn? Ef það hugsar enginn um þig? Það er náttúrulega ekki náttúrulega fyrir kindur að vera hérna og við ræktum þær í þetta líf. Hvað sagði, við ræktum þær? Við ræktum kindur í lífi sem þær eru í. Já, mér finnst það bara fáránlegt að fólk hafi tekið upp á því að fara að hætta að borða kjöt bara svona 1, 2 og bingo. Af hverju ekki bara svona erum við og svona erum við alin upp og af hverju að fara að hætta þessu. Það er bara mín skoðun. Þín skoðun getur verið öðruvísi. Herru, það er bara allt í lagi að við höfum mismunandi skoðun. Ég er ekkert að ráðast á okkur hérna. Nei, ég skil það fyrir bara. En hérna, myndirðu segja að það sé betra fyrir dýrin ef við hættum að rækta þau í þetta líf og að drepa þau? Hvað sagðirðu? Myndirðu segja að það sé betra fyrir dýrin og plánetun og svona, og okkur kannski, ef við myndum hætta að rækta dýrin í þetta líf bara til þess að drepa þau? Og ég skil ekki þessu spurningu. Nei, ekki heldur. Ok, ef við myndum, þetta líf sem að dýrin eru ræktuð í. Já, sem þetta að vera inn á hjábónda og... Já, þau eru semst í svona sem í fangelsi. Já. Og svo eru þau send í sláturhús, þar sem að þau eru skotin í höfuðið og skorin að háls. Myndirðu segja að það sé betra fyrir dýrin að sleppa því að rækta þau eða er það betra fyrir þau að þau séu ræktuð í þetta líf? Var þetta skýrt? Það er náttúrulega bara útrýmingarhætta ef við ræktum það ekki. Það er bara útrýmingarhætta. En hvað viljið þið segja við sauðfjárbændur sem rækta sauðfé? Við viljum segja að við höfum ekki bændur. Við viljum bara að bændur kannski breyti yfir í að rækta plöntur í staðan fyrir að rækta dýr af því að við þurfum ekki að borða dýr lengur til þess að lifa heilbrigðu lífi og þess vegna ættum við bara að sleppa því af því að dýr finna fyrir þjáningu eins og við og þess að valda einhverjum öðrum þjáningu þegar við höfum annað val. Það er líka eitt með bændur að þeir eru oft í mjög erfiðum vinnuaðstæðum, þeir eru að vinna langa daga. Það er ekki alveg besta starfi sem að þeir þurfa að fórna miklu fyrir þetta starf. Þannig að það væri líka betra fyrir þá að þurfa ekki að vinna við þetta. Og hvað með okkur sem elskum íslenskt lambakjöt? Já, það er plöntumatur getur verið alveg jafn góður á bragðið og maturinn sem að fólk er vant að borða. Ég held að mjög gott rauðvínslegið sem er svona sojakjöt. Flestir mjög ánægðir með það sem borða kjöt. En hvað með fiskarna í sjónum? Fiskarnir í sjónum það hefur verið sýnt fram á að þeir finna fyrir þjáningu alveg eins og öll önnur dýr og það er bara saman með þá. Allt verður að vera að drepa þá og borða þegar við höfum annað val. Við förum ekki líka verst með þá á öllum dýrum. Það sé ekki góður hluti að vera dregin upp og kafna hægt og rólega. Það tekur mjög langar tíma. Eitthvað mótnar á því? Við útilokum það ekki. Þetta er animal safe. Það er fyrir öll dýrin sem eru notað til manneldis. Hvaða skilaboð eigið til þeirra sem geta að borða dýraafurðir? Það er í rauninni bara að fræða sig hvað annað er í boði. Til dæmis koma á Vegan Ísland á Facebook eða það er hægt að gera líka áskorun á challenge22.com þar sem að þú bara prófar að vera vegan í 22 daga og fær hjálp frá næringarfræðingum og það eru mentorar sem gera þetta eins auðvelt fyrir fólk og hægt er. Og já, þetta bara snýst að fræða sig þetta. Og vera opinn fyrir nýju. Við þurfum ekkert endilega að gera þetta ef við viljum það ekki og flestir eru líkar vel við dýr. Flestir vilja þau ekki sársauka að þau deyja óþörfu. Það myndi enginn vilja gera þetta við hund. Gott, gangi ykkur vel. Já, takk kærlega fyrir það.